Adai hmâo tơlơi dưi anăk Đê drơi, ih tơ hmâo anŏ dŏ lŏ, hmâo anŏ kơnang lŏ. Yua laih. Yua anŭn met wa ah, ta ƀuh kơ abih bang kơ tơlơi hơdip mă mơ̆ng sơdai anet truh sơdai prŏng ta thâo, ta ƀuh ta hơdip mơ̆ng Yuan. Ih ƀuh laih, Yuan ñu lĕ abih bang ta 54 dân tộc anh em ñu lĕ anai yơh. Sa, dua tơ̆ng ñu lĕ ñu yơh thâo khăp kơ mơnuih ƀôn sang. Kiăng ta kơ ƀuh ñu hmâo khăp kơ ta ôh ayŏng adơi. Ñu kơnơ̆ng ñu lợi dụng kơ ta đôč. Tơdah ñu kiăng khăp kơ ta tui khua kơ ñu, tui kâo ruă ruai brơi ih thâo klă, ƀing ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh klă. Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc anai, ông Tô Lâm anai, lu biă lĕ ñu khăp kơ ta, ñu lĕ ta lĕ amĭ ama, ñu lĕ ta ană biă kơ ñu pô, anai yơh. Lu biă ñu khŏm thâo tơlơi ih mơ̆n. Anŭn ñu thâo khăp. Ñu ră anai kơnơ̆ng kiăng ñu kiăng ta hrăm tơlơi ñu đôč. Ñu hmâo hrăm tơlơi ta. Ñu lợi dụng ta đôč. Ta khăp kơ ñu. Ih lăng mơ̆ pơ anăm săp ih. Ih lăng mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lăng lŏn ia drơi. Mơi thâo hmâo kâo hă, mơi ƀôn Sông Hinh hă. Ñu pia ia Krông Hing. Krông Hing. Anai ñu plĕ anai, anai ñu pia anai Sông Hinh, Sông ñu pia, tơlơi Yuan ñu yua. Anai đơ tơlơi Yuan. Lu, sĕ či ƀôn Ama Thuột, anai jing ƀan Mê Thuột yơh. Ƀan lĕ ñu tơ. Snăn ñu či, ñu plih, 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 sĕ či ñu lăm, lăm, lăm hĕ tơlơi gru ama, gru amĭ drơi. Snăn. Tơlơi ñu ngă anŭn. Anŭn drơi kâo hrơi truh pơ Thái Lan, kơ ƀuh sĕ či ƀuh Thái Lan, mtao Thái Lan anai. Ñu mơ̆ sĕ, kâo thâo lĕ kâo mĭn tơ mơ̆ tơ chế độ hĕ. Chế độ chính phủ, kơ sa hă. Đảng chính phủ, đảng vô sa hĕ. Ƀôdah phung mtao anŭn dŏ, mtao dŏ, ama kơ mrơmă bruă anŭn. Ñu laih. Ñu vùng sâu vùng xa ñu nao tăm ya công trình ñu nao ñu công trình ñu khôi phục čih ih lăng ƀơi Thái anai. Tui arăng vùng sâu vùng xa, vùng ngoại ô, êlan bê tông, camera, giám sát ƀôn sang ñu. Ƀôn sang ñu dŏ pơ ia tŭ, anŭn tŭ. Ƀôdah anŭn blư̆ mơnia hăng dih xe, blư̆ mơnia sĭ djăm tăm hăng dih, mơ̆ ñu mơ̆ lĕ, msĕ si Việt Nam, phung cộng sản, phung cộng sản anŭn. Đĭ dih anai hĭn anŭn, mơ̆ hơdră anai hĭn anŭn, dih chính chủ. Ƀơi Thái anai đĭ dih mơ̆ đa đôn ôh tŭ mơ̆. Laih anŭn đĭ dih mơ̆ biển số ôh tŭ mơ̆. Tui mơ̆, ƀơi Campuchia kơ ƀuh anai mơ̆. Anŭn ñu pia anŭn, nước lân cận Yuan pia ñu ƀu tui ôh, ñu tui chân kơnung ñu đôč, phung cộng sản. Anŭn, tui mơ̆ pran jua ñu ta lĕ bảo thủ đây, cực đoan. Cộng sản, đối với cộng sản ấy, ñu hmâo khăp kơ ană ƀôn sang, khăp kơ ană biă ñu pô lơ̆m mơ̆. Ih ƀuh ră anai, lu ană plơi pla kơ ñu pô, thậm chí công chức nhà nước, đuaĭ čar anai, čar adih, thậm chí ană Bang Ngân anai yơh, đuaĭ čar Liên Quốc, Hàn Quốc adih. Dŏ hla ƀơi Hàn Quốc adih, ană biă ñu pô anŭn. Ih ƀuh anŭn. Ih ƀuh yơh ƀôn sang ayŏng adơi. Msĕ si anŭn ñu pơmgŏ drơi hriăm tư tưởng Hồ Chí Minh ñu lĕ. Ƀơi chính trị ñu. Ƀơi ră ană čô ñu anŭn, ñu hrăm tăt ñu dih. Mă tơlơi mĭn dơ̆ng dih, ih ƀuh mơ̆. Ñu ngă. Snăn ñu ngă. Ñu lợi dụng drơi. Snăn tơlơi anŭn ƀôn sang drơi čang đĭ kơyar čang mơ̆ anŭn pơ lĕ khu giải trí, lĕ công viên mơdah anŭn dŏ anai dih anŭn mơ̆. Ih lăng bĕ, mơ̆ng mơi blŭ anai, hrơi srăng drơi, ñu hmư̆ mơi blŭ anai, ñu srăng, ñu ăt ngă mơ̆ đĭ đĭ kơ ƀôn sang drơi, mơ̆ dŏ khu giải trí mơ̆ mơ̆. Hrơi drơi. Srăng mơ̆ tơnap ñu ngă. Drơi ñu, drơi phát biểu ñu pia anai, phát biểu anai, phản đối, drơi bình luận anai, tơlơi kơ ñu ngă anai ƀu djơ̆ ôh. Ñu huĭ anŭn ƀôn sang drơi, tui hlue asăp mơi blŭ anai anŭn ñu ăt mơkra ngă mơ̆, tăp mơdơr anai lĕ. Ƀu suaih nhà tạm, nhà tạm mơ̆n kơ đơn sơ thôi. Nhà tạm mơ̆n anai mơ̆ čih, theo dõi là nhà tạm. Chỉ có 2-3 triệu thôi, 5-7 triệu thôi. Nhưng mà hlăm ñu tŏh anŭn vài chục triệu, ñu ƀăng bỏ túi riêng, ñu pia. Sang ñu lĕ sang 134 anai yơh. 134, 135 mơ̆ čih sang. Sang anai mơ̆ an toàn ôh, sang mơ̆ kơjăp ôh, msai kơ mơ̆ ngă, ngă tui leh tui sir. Tui čăm dah tui mơ̆ng quốc tế tui anŭn mơi ru phung Đêga djuai hrĕt, mơi mơ̆ khăp kơ ñu ngă pơk sang. Anŭn brơi dân bản địa mơi djru anai ñu lĕ. Anŭn brơi mă mơi tôm dua tlâo hruh, ñu ngă ƀă, anŭn ñu ngă. Snăn ñu ngă anŭn mơ̆ công bằng jing pia. Yua snăn ơ met wa ană tring plơi pla, ta krăp lăng ih kơ ƀuh abih bang bruă tơlơi ñu plih, tơlơi pơmĭn, bruă ngă, boh hră ta pô ñu plih. Tui ta ih ƀuh tui ih hmâo lĕ dah kơ anai. Hlâo dih ƀôn Ma Thuột dih. Anai ñu iâu Ban Mê Thuột dih yơh. Ban Mê Thuột. Wơ̆t gah Gia Lai, gah Plei Ku hlâo dih. Mơi yơh, hơnai yap Gia Lai, ta ƀuh yơh. Ƀơi čư̆ Krung, ñu yap lĕ Hăm Rŏng. Ih ƀuh yơh, plih pih. Pơ ƀah mơ̆ hlâo dih anŭn, Ia Sol, ñu iâu Phú Thiện. Ih ƀuh yơh, ñu plih pih yơh. Pơ mơi pă anŭn dih lĕ kiăm gah Krông Pa dih, nao pơ dih iâu anŭn Tông Á dih iâu mơi. Ñu yap lĕ Đèo Tana lĕ. Ñu plih pih yơh. Anŭn anai tơdah ta mơ̆ tŭ tuah, tui lăng, kơ met wa, ană tring plơi pla. Abih bang. Thậm chí kơnung ta mơ̆ anai pơ anăp ñu lui hmâo, ñu kiăng mă kơnung tơ ñu hai. Yua anŭn ta rơngot pran jua ayŏng adơi. Tui mơi ƀuh, dah ih tui tuah tui lăng. Tơlơi hơdip ta lĕ, ta kiăng kơ tơlơi hơdip tương lai Yuan pia, ta kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ta ƀu kiăng ôh tơlơi hiện tại. Hiện tại ta pô anai čang čê ta hơdip kơ ta pô. Pơ ană biă čô čĕ ta lĕ, hiư̆m pă lĕ. Ta kiăng ngă hlŭn arăng hă ƀôdah ta kiăng kĕ kri lŏn čar hmâo pô pơhiăp kơ ta pô. Anai hmâo cơ hội ta đấu tranh anai. Snăn, sem mơi dua mơi, ayŏng adơi mơi yăt lĕ tơlơi anai. Ñu laĭ kơ mơi anai phản động lah ñu laĭ kơ mơi. Chính ñu phản động, phản đối, lợi dụng tơlơi plah ngă, ru mă lŏn tơnah drơi. Mục sư Hin kơ tơdih, kơ sa čô mục sư, kơ čăm jing mơh. Hlăm anăn tơlơi đaŏ kơ. Msĕ si đa anăn hội truyền giảng, đa anăn Baptist, đa lĕ dŏ anai dŏ adih. Hlăm. Anăn kơ msĕ si kơ mă anăn kơ Đấng Christ. Đấng Christ anai lĕ ƀing anăn ăt tơlơi Yuan mơh pia, Đấng Christ anăn. Đấng Christ anăn ăt kơ Khua Yang Yêsu mơ̆n. Ƀing ñu laĭ anăn Đấng Christ anai anăn vỏ bọc ñu laĭ. Si ngă, vỏ bọc, si ngă vỏ bọc. Ñu anăn ñu blŭ tơlơi ñu soh ñu laĭ ñu blŭ djŏ, tơlơi djŏ drơi anai laĭ soh. Ayŏng adơi ƀơi adih anai nao kơƀĭn ñu pia ñu krao sang kơƀĭn dŏ ñu Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, mơ̆ ta ñu pia Hội Thánh Thuần Túy, mơ̆ ta Hội Thánh CMA, lối. Anai hĭn ñu laĭ anăn đơ mục sư, ñu đào tạo tŭm dih, 21.000 hă? 12.000 à? 21. 21.000. Ama Luki, pô ƀơi anăn đa, laih anăn Ai Sadrak. Ñu laĭ anai ƀơi anai dŏ tin tức ƀơi anai ñu laĭ Ai Sadrak anăn ñu laĭ lĕ kơpă ênô. Laih bă bruă ƀơi sang Aê Diê lu tổ chức ñu laĭ, tức là chức quyền ƀơi anăn bruă anai bruă adih. Anai, ih ƀuh mơ̆. Phung ñu ƀu sŏng ôh. Hưn dah tơlơi kơpă ênô ôh, tơlơi sự thật Yuan pia. Ñu dŏ nao tơgŭ kơ phung cộng sản anai. Tơlơi đaŏ mơ̆ng đĭ kơyar đôč, đaŏ kơnơ̆ng đĭ kơyar ñu đôč, ƀiădah mơ̆ng đĭ kơyar ôh. Tơlơi đaŏ kơnơ̆ng mơ̆ng tơlơi đaŏ, tơlơi pơklaih ƀu hmâo ôh ayŏng adơi, tơlơi pă kơ, tơlơi pơklaih ƀu hmâo. Đaŏ hmâo, tơlơi đaŏ. Pơklaih mơngăt hmâo. Ƀiădah đaŏ čăm pơklaih, tơlơi kơnăp ñai, tơlơi tơjuă ƀu hmâo ôh. Tơlơi kơpă kơ. Kiăng tơ kơ ƀuh anai, tơlơi tơ ayŏng adơi ta ruai, kiăng tơ kơ ƀuh tơlơi đaŏ, kơ ƀuh kơ pô hŏ. Dah ta pla mơnơ̆ng mơnŏ, kơ hiam phŭn mơ̆ kơ hiam boh hmâo boh anai yơh. Pơ phŭn ta ƀu hiam ôh, đa hiam ñik ayŏng adơi anai kah ayŏng adơi adih anai yơh. Tơlơi đaŏ ƀuh arăng kơnăp, ƀuh arăng gleh glan ta kăn djru mơ̆, hiư̆m pă tơlơi đaŏ anŭn pơklaih ñu pô mơ̆. Tơlơi đaŏ lĕ ƀu hmâo pô hlơi pơklaih pô hlơi, kơnơ̆ng ta pô pơklaih ta pô yơh anai yơh. Ih ngă hiam, ih či pơklaih. Tơpul ta huă asơi pô hlơi huă pô anŭn kơ drơi. Lu mơnuih kiăng huă asơi, samơ̆ đa anai dŏ ƀơi gŏ asơi đôč đa, ƀu hmâo huă ôh. Đa lu kiăng mơnuih anai mơ̆ng anai ia, ƀiă mơnuih đôč anai kơdâo, khĭn kơdâo mơ̆ng ia. Tui kâo hmâo mă, ayŏng adơi ta mơ̆ brơi rai, tơlơi kơp ta mơ̆, sang dŏ anih mục sư, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, anăn gơ̆, phung siu kơ mơ̆, Siu Kim. Tui ih lăng rup pơtlon ih ƀuh laih. Sang gơ̆ tui ƀơi Mi dih, tloh nơh sang ñu, ta ƀuh. Ƀing rơm brơi, rơm brơi dih ñu pia dah. Anai. Ƀing mơ̆ng čar Mi pia, ñu laĭ ih lăng wơ̆t sang mục sư Siu Kim anai. Ñu čih pơhră pơtlon tơ ih lăng pơtlon ih ƀuh. Tơ anŭn. Snăn kơ ƀuh lĕ, msĕ si pô mblang tơlơi đaŏ, ti čar Việt Nam mblang ƀuh hluh ôh, ƀu sŏng mblang. Mơ̆ tơlơi ñu đĭ ai ñu mơ̆n mblang. Snăn. Kơ ƀuh. Kơ yua dah ñu huĭ kơ phung cộng sản, kơ tơlơi cộng sản ñu mblang ƀu djơ̆ ôh. Tui si kâo đăng hlăm Facebook kâo anŭn kâo lăng kơ ƀiă, lên lên đây. Yua anŭn ƀuh, abih bang met wa ah, kơ tơlơi kâo kiăng ruă ruê anŭn lĕ. Ƀing kơnuk kơna, tơm, ƀing tơ ih, ñu mục sư. Mục sư kơ tŭ yua, tơ ñu pô, mục sư ñu khŏm gương mẫu brơi kơ ană plơi pla. Hiư̆m pă lĕ gương mẫu, gương mẫu mrô sa ih khŏm ngă hiam, mrô dua ih dŏ dŏng ƀơi anăp djơ̆ hnơ̆ng. Mrô tlâo ih thâo khăp mơnuih ƀôn sang arăng mă krư̆, anai yơh. Anai ngă mục sư mơ̆ ƀuh arăng ngă, ƀuh arăng mă krư̆ čăm biêng ƀu khă ôh, yua lĕ bruă anai lĕ gơ̆. Yua ih ngă bruă ih đaŏ kơ lŏn ala. Mă bruă lŏn ala anŭn arăng mă krư̆ ih. Anŭn ñu lĕ. Laih anŭn, kâo ƀuh anŭn msĕ si ayŏng adơi drơi mơ̆n msĕ mơ̆ nao dŏ čar tơk ñu dih. Đặc biệt msĕ si kâo ƀuh lĕ aga. Kâo mơ̆ đối thoại mbĭt hăng ayŏng adơi kâo ti krah Việt Nam. Yua hră mơar anai dih kơ mơit jing thông tin mơit anŭn jing lĕ kơngan cộng sản jih. Cộng sản mơ̆ mă jih. Hră tơ anŭn ñu, ih krơi tơ, ih krơi tơ ñu lĕ anŭn, kơ anŭn brơi kơ anŭn lĕ kơ aga dih. Anŭn ñu blŭ hăng aga, si ngă tơlơi arăng ngă tơpă sat anŭn ñu mơ̆ tơlơi mơgang rôm hă. Kơ lĕ Yuan pia mơ̆. Aga lĕ snei aga lĕ. Ƀuh công an nao sang ih anŭn ih đăm chụp rup čô ôh, ih chụp rup, quay phim anŭn kơ trŏ. Anŭn arăng ngă sat. Ih ƀuh. Blŭ snăn. Si blŭ ta ƀuh ngă kiô lĕ jing. Ñu kăng nao, drơi kăng quay, chụp bằng chứng ñu ngă sat drơi. Quyền ta. Quyền ta. Hai ƀuh. Laih anŭn kâo lĕ dŏ mă phung mục sư dŏ Việt Nam ñu lăng Êsai kơtĭt 1 lăm 17 ñu đọc đúng nghĩa anŭn, mơ̆ đúng nghĩa. Ih ƀuh ñu čih tui anai. Hãy học làm lành ñu čih là tìm kiếm công lý, giúp đỡ người bị áp bức, xét xử công bình, công minh cho kẻ mồ côi ñu lĕ. Bênh vực lý lẽ người, bà góa bụ ñu lĕ. Đúng không? Chứ chắc Kâo lĕ mục sư ñu dŏ tơ tòa giảng, tơ anŭn hội thánh mà ñu tuyên bố kâo sự thật ñu anai, ñu ƀu sŏng ôh. Ñu tuyên bố sự thật, ñu huĭ cộng sản ngă sat kơ ñu anai. Kâo lĕ không dám đâu. Anŭn ih lĕ nao hội thánh Tin Lành, ñu lu bản dịch, bản dịch mơtĕm thê ƀu thâo săng lu ôh. Ih lĕ đaŏ, ih lĕ pơklaih kơ ih pô đôč. Hlăm hdruôm hră, ñu laĭ tơ̆n. Hlơi pô đaŏ, srăng pơklaih, hlơi pô mă bruă srăng mâo tơlơi mưn. Anŭn, snăn đaŏ kơnơ̆ng klaih mơngăt đôč, čang brơi pơklaih anŏ tơlơi mơtơ̆ mơjuă, tơlơi pơtơ̆ lŏ anŭn pơklaih, tơlơi mơjuă, tơlơi công lý, công bằng, sĭt či ngă arăng mâo tơlơi tăp mđơr, arăng mâo tơlơi sang sai, mâo công viên, mâo giám đốc giải trí, mâo anŭn anai dŏ dih, tơlơi ƀu mâo, ƀu mâo, sa pơrhŏng, không dám lên tiếng. Nếu mà lên tiếng Yuan pia anŭn bị liền. Bị tước chức vụ, tước cái chức vụ anŭn hŏ. Lĕ bị nao ti xã, ti huyện, bắt đầu anŭn kỷ luật anŭn. Đình chỉ mơ̆n. Đình chỉ. Huĭ anŭn. Laih anŭn ƀu brơi prăk mlan anŭn sĭt tơ mâo prăk. Ñu ƀu mâo. Kâo lĕ pă dŏ anŭn mâo sĭt tơ anŭn. Anŭn mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh ta tŭ ai tăp năng ta prah ayŏng adơi lui amĭ ama anai yơh. Khui yơh anŭn ană tring ta. Mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, mĕt wa. Kơ tơlơi đaŏ lu mơnuih. Anŭn boh pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ hlâo laih kơ abih bang kơ ta tơdah thâo thâo ta hrăm ta pơmưn ta ƀuh. Anŭn Ơi Adai gơ̆ lĕ, gơ̆ lĕ mơ̆n lu kâo iâu ƀiă. Tŭ ơ, hmâo tơlơi pơngia, hmâo tơlơi mơyun hĭ yơh. Tơlơi đaŏ anai hmâo mơ̆n ôh, mơ̆n đĭč tơlơi đaŏ, ană ngă anai ta mơnă. Khẽ ka kơ mục sư kăn dưi ngă lĕ mơ̆n. Laih anŭn, drơi dŏ tơ anai drơi kâo pơm sa mơ̆n, drơi dŏ tơ anai dưi lĕ. Ƀu tŭm hră Ơi Adai ñu čih, tơdrĕč êlan ayŏng adơi srăng hĭ duah. Ñu čih, phung đaŏ čang či mâo sa čô sa pŏk hla kơ. Lĕ čang mâo sa čô boh čar. Kâo lĕ tuyên bố, kâo lĕ khẳng định không dám mà mục sư mà lĕ, mục sư Đê anŭn, kơ Ơi Sadrak, lĕ mục sư Kỳ anŭn, Maluki anŭn, dŏ tơnap tơ sang kơ ƀing anŭn tuyên bố kơ lĕ anai không dám đâu, xin lỗi lắm, kâo lĕ pă, không dám đâu. Ñu phải lăk dŏ mơkăn ñu tơlăng. Ñu ƀu sŏng lăk tơ anŭn ôh, sŏng lăk tơ anŭn ôh. Kâo lĕ kơpă kơ ñu. Anŭn ñu khĭn lăk. Ñu dŏ ƀơi ñu lĕ dah kâo ngă tơ anŭn arăng mă ñu anai, krư̆ ñu anai yơh. Anŭn phung đaŏ tơ jam sĕ drơi anai drơi ƀuh, drơi đấu tranh. Tơlơi đaŏ anai brơi đấu tranh. Phung tơm juă, tơlơi đaŏ anai brơi mơtlaih ƀôn sang, tlaih hlŭn. Sĕ si phung dô anŭn phung Ai Cập ngă hlŭn, phung Israel ngă hlŭn Ai Cập anŭn. Anŭn brơi mơtlaih. Yua 40 thŭn tŭ, yua 400 thŭn tŭ, drơi brơi mơtlaih. Yuan brơi hy sinh để bộ của đứa con. Amâo djơ̆ lĕ đaŏ kơ kâo anai ôh, čang kâo anai ôh, čang kâo hương kâo, kâo đaŏ kơ ană kơ čô dih. Ană kơ čô kâo ƀu hương, mơ̆n drơi ƀôn sang kâo dih, kâo đaŏ. Kâo čang brơi mơtlaih ƀôn sang kâo dih. Kâo mâo hră, thâo hră mơar ôh. Nhưng tơlơi blŭ kâo anai, khĭch đŏk dŏng drơi mâo hră mơar, brơi mâo pran ai ƀôn sang, brơi mâo đĭ ai, brơi mâo mơtlaih ƀôn sang drơi. Đăm ngă kơ kơ ơi pia anŭn, ngă chức vụ anŭn mục sư, tiến sĩ, anai dih dŏ tơ sang. Tơnap Ơi Adai khăm pha, ƀu sŏng lăk sự thật, ôh lĕ xin lỗi, drơi, tốt nhất kơ drơi. Tơm abih bang bruă drơi ta ƀuh anŭn bruă hlơi ñu kiăng pơdŏp hĭ bruă anŭn lĕ bruă anŭn ñu kơnơ̆ng ñu lợi dụng kiăng kơ ƀơ̆ng prăk ƀơ̆ng ngăn dŏ đaŏ kơ lŏn ala đôč ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai. Yơh lĕ. Tơdah ih đaŏ Ơi Adai ih ƀuh yơh. Tuyên bố sự thật. Công khai abih. Ih ƀuh Khua Yang Yêsu. Biă mă ñu nao ƀơi sang jơnum, tơlơi pơtao Salômôn ngă anai ih ƀuh ñu nao. Sang jơnum anŭn lĕ kơ pŭ Ơi Adai. Samơ̆ hmâo mơ̆ ƀing Pharisi ñu dưm đa sĭ triu đa sĭ pê anai yơh. Kiăng nao pơyơr Ơi Adai. Hiư̆m pă ñu nao. Ñu nao ñu ruh reh abih tam ñu. Ih lăng arăng dưm rơbâo kơ mơnuih mơ̆n anŭn. Samơ̆ ñu mơnuih anet đôč ñu nao. Ñu tui ngă lĕ ñu sai abih tam. Ih ƀuh yơh. Anăm lĕ Ơi Adai Khua Yang Yêsu lĕ ƀu hmâo ană Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi hil, ñu hmâo tơlơi hil. Samơ̆ yua hăng tơlơi kơ kal mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ñu hơrai ƀing pŏk, ƀing bê, ƀing čim kơtrâo dah ih lăng phim Chúa Cứu Thế anŭn. Cuộc đời Chúa Giêsu anai ih ƀuh yơh. Phim cuộc đời Chúa Giêsu hiư̆m pă ñu. Ñu hmâo tơlơi mơak hă? Ƀôdah hmâo tơlơi lông lăng ñu lu. Ñu hmâo sang jơnum mơ̆. Ñu pơtao mơ̆ sang jơnum. Arăng iâu pơdih anai hmâo. Thậm chí arăng kơ nao sang jơnum arăng tơlư̆ đuaĭ hĭ kơ. Ƀu brơi mŭt sang jơnum. Yua anŭn ta ƀuh. Hlơi lĕ kâo đaŏ mơak, mă kâo hmâo sang jơnum lĕ kâo mơi rơngiă mơi anai. Hmâo mơnuih lu hmâo sang jơnum mơak mă mơi. Tơlơi anŭn ôh mĕt wa, ih pơmĭn kơ lĕ abih bang tơlơi ih hiăp. Ƀing ih dŏ lăm čar Việt Nam mơi thâo tơ ih, dŏ yua tơlơi kơnap, pŭk kơna Yuan kiă kriê. Samơ̆ tơlơi đaŏ ih ka hmâo tơlơi mơak ôh. Ih lăng bĕ phim Khua Yang Yêsu. Phim anŭn, cuộc đời Chúa Giêsu anai, ih ƀuh yơh. Ñu mơnam sa ñu lăng. Kâo thâo ñu lăng. Ƀĕ ñu lăng ôh, či sĭm hră mơsĕ či, tơ lĕ anăn kơ Yôsuê anŭn. Ih lăng bruă Yôsuê mă mơ̆ng kơdrêč 1 lan 1 truh kơ čih yang kơdrêč. Yôsuê mơ̆ng Aê Diê brơi ñu nao blah čar anai, nao blah čar adih. Nao mă, dưi ngă khua mua, dưi ngă ƀôn sang, rŏ ƀôn sang. Ñu sŏng lĕ. Tơdah ñu lĕ anăn ñu pĕ, ñu Yuan pian cách mạng cộng sản ñu lĕ anai. Ñu kích động ƀôn sang. Nhưng drơi tự do drơi, drơi lăng, drơi có thể đấu tranh, drơi thoát tơ pian nô lệ, kiếp nô lệ. Drơi anai lĕ sương hă. Ñu čih lăm dŏ trang Facebook ñu lĕ Núi Hoa Čư̆ Mơgar ñu lĕ anai bình yên. Kâo lĕ tơdah ƀu tač kâo tlao mơtam yơh. Ƀu anai kâo ƀu tlao. Kâo lĕ pă jơ̆ng drơi. Bình yên dŏ dŏ yơh, mơ̆ ƀu bình yên ôh. Hmâo bình yên đôč. Anŭn yơh, sĭt hmâo bình yên. Bình yên tức là yên lặng thôi, không dám nói ra thôi. Đó là hmâo. Còn bình yên không có bình yên được. Làm sao bình yên được? Càng ngày càng, arăng pia anŭn càng im lặng, càng ngày càng im lặng, càng ngày ñu càng lấn chiếm, lấn čuă Đêga drei. Càng ngày càng ñu tơm juă drei, im lặng thôi, không có lặng yên đây hết. Lấn chiếm phá. Mông anai, ƀiă abih mông laih, anŭn ta hlâo pơjih, anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang, đa drei pơpla ƀing ih kăp lăng asăp tui yang tơ kơmen, ruă ruê, tơlơi tlaih čun, Yuan pia thông tin tổng hợp. Tơlơi brơi ruê abih bang bruă ƀing ih lăng glaĭ, tơm mơi ruă ruê, tơm djơ̆. Ƀing ih subscribe, leh đăng ký, leh dơ̆ng brơi mơi thâo lu hloh dơ̆ng, gum gôp mơ̆ng tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn kơ mơi. Mơi đĭ pia tui mơ̆ng anai pơ anăp, mơ̆ng pran jua djru kơ ană tring. Boh pơhiăp anai lă tar ƀar mơnuih, lŏn ala ƀuh jai, ƀuh jai. Mă mơi ih mơ̆, mă mơi pô kơnơ̆ng thâo rô đê đôč. Snăn kâo leo kâo anŭn, ta pơdưh, kâo tăng nhắc biă tăng tê. Tơdah yua ñu laĭ kơ mơi anŭn, phung phản động, phản động, Fulro đuaĭ, tơlơi tơnah čar Mi, čar Prăng, yang tơdah tơlơi mơdrŏng sah. Tơlơi mơdrŏng sah kâo laĭ kơ ih. Mơi djŏ tơlơi mơdrŏng sah, mơi đuaĭ čang đấu tranh về công lý. Msĕ si mơi, mơi tơ hrăm arăng mơar ôh. Mơi msĕ si anŭn lĕ arăng lĕ ƀing ñu lĕ pia phê mơi Fulro anai dih. Pơ dŏ kơ dŏ Nguyễn Đình Thắng, tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng anai. Gơ̆ yơh arăng brơi bầu gơ̆ chọn gơ̆ lĕ một ñu pia anŭn akŏ kơ phung ñu pia đấu tranh nhân quyền. Ƀiădah ñu lĕ mơnuih sơm, mơnuih sơm, ih lăng bĕ. Hin jai, drei anai mơnuih ƀu hmâo giá trị yơh pia. Anŭn yơh. Snăn akâo kơ či čang, ayŏng adơi ƀôn sang drei xem xét kỹ bĕ. Ih lăng tơlơi ñu ngă. Ñu brơi ñu lĕ bình yên, không có bình yên đâu. Im lặng thì có im lặng, mơ̆ ƀu tŭ song blŭ ôh drei. Ñu ngă soh tuč mơ̆. Ñu nao ngă mă hma drei tŭ mơ̆. Drei krip mơ̆ song blŭ ôh. Ñu čang ñu bình yên anŭn. Snăn akâo kơ Aê Diê dŏ wĭt kơ či čang ayŏng adơi. Bơni abih bang.